Hi chula gona tá fáilte romh mar ddíobhar maidin. Tá mé ar chéimeann nua an seachtain seo rinne mé caithfh amsúí an seachtain seo caite agus inniu déanana mé sa bhaile agus tithe agus ní bhaid mé jet nóid mis rólah mar tá go leor le déanamh agah. Seocha an rud a chosa mé le na híseal rangna nó rinne mé an físe an dómh siúd nóid hen. Tá spáinna mé an riamdíomh nó an dáin fan go bheice sibh cas mé an camera timpeall. Tá go jazz an bheice sibh an scríb nóracht tócaí mise teachín. Tócaí mise teachín dom féin hí sa ghlán. Ní bhaid sé beag bídeach. Is ní bhaid sé mór Ba doras is fuinneog. Bheice sibh sin? Is simléir beag amháin. Bheice sibh simléir is tuc. Má chorcín ag scríbe ar an tráid. Ná, na teas an seo sin teap beag sa glean faoin tua agus sicín ag an bhírimúir sin. Go háilinn, well, tá spáinna mé tithe eile díobhan is. Seo ceanáilinn, seo an ceannas fearlam, Caisleán an rí, cosú leis an gasán í maiile óchan rí. Na teas an Caisleán is sin na fuinneoga, an bheiceann sibh na ballaí an dín, gáirdín áilinn nó faithia áilinn, loch nó iscán, agus ag an gúil tá coileán, an bheiceann sibh an coil, crán, nó bhíon go leor crinne chéile mar sin is socha glítar coilear nó foríis, forest or wood, agus mar eicinn sibh tá aimse go brá. Pictar áilinn. Faoin tua níl is agam cóil an cean sin í ire. Bhil sin éireann nó an áit an eile níl mé go thomlán cinse. Seo eile a haspá mé donna híseal rangana. Tá sé difriúil faoin tua ríis sa chfuil tá na ballaí déanta as aimimid. Aimimid tá dín áilinn ar dín mital is dótha. Fuinneoga áile ar thomá. Níl go méon chóir sa ceantar, beidir gur an chóir pórcáilte ag an gúil, níl teap mar sin agamsa, bhrálam dá méach, sé hódeas agus fuinnéta. Haspáin mé an seo seot an apáiste thomá, tá an seo sa chathair, tá teach amháin ar an tíobh seo agus teo eile an seo tá siad ceangailte le chéile, glítar semi-detached a spéirle ar thuisiúd, lascuilte tá mé cepa a scuilge lascuilte. Is tithe lascuil siad agus tá go leoracha í maiile óchan rí. Tá si go jazz. Doras áilinn dubhar fuinneoga chónéata, níl gileoga ar na crinne bheiceann tú an crán, an séisiúr atá mar sin nó beidir an gibhar tá mé cepa. Si scamlach. A pictar áilinn taithí agus na bricí. Tá si go jazz na bhfuil. Bricí jazz a geala. Bright bricks. Is agam cad é sinna go mór. Curcail de haid éigen. Is áilinn an teahé seo, is íomhan mé. Faoin tua teach cean tuí, ballaí bána, an bheiceann sibh sin, bheiceann sibh an patran atá ar an málan sin agus na fuinneoga gorma. Teach áilinn faoin tua, ní lumsa an teach sin ach neird. Tháinig mé ar an bictar seoch ar an idirlín. Now, í dtithe is dócha bíon siomí jazz an, seo ciste áilinn, ciste mar eicinn sibh glítar licín ar seo seochan licín. Caithíreacha nacha. Well, is dócha na stóil orda, high stools, nó na caithíreacha orda, leitís agus glasarí, potta, cócrán, cúcar, spún ó gaiimiid, úla, na, húla, tá na, húla sa bhóla. Héin dó trí nó ceracin an. Bheiceann sibh sin? Agus bán ar fud na háite. Chónéata agus thógleán, ní lumsa an cean sin an airad, bheith mochisten beaganí cén go dhéar níos salaí nó sin nó bheith sé trína chéile beaganí. Tá chuile rud in ard an seo. Nó sé go jazz. Agus ar nói seo siomra codalta nó siomra lepa a glítar thomá. Chónéata garrod an ard a ríis, ní léon fápéir nó ní léon fráisc, no mess to be seen, ní léon fráisc le feiceáil lampi áile site ar na taobh na thomá fuinneoga agus na cuairtíní. Bheiceann sibh na cuairtíní jazza? Sin thó jazz? Is íomhan an chuig bhfuil sort an leaba cóirthaithe, the way the bed is made. Go jazz amach glítar pludge ar seoch nó blancéad is socha pludge agus na pilúir. Seo siomar codalta, that bán an bouta seo
Tá go jazz sin ná ceist den na ghuioine tá géistecht. Cén chathair í sin by dúis nó féirín agam. Den fáiste hagan thugam well nó sa chlósastócha agus a churdan ar nólas me faoin gahar sin. Níl sé an éireann, tá sé áit éigen simple an da. Agus mar recinn sibh hódeas rugabáin ar nóir thuma agus an is ó an blancéad nó an plúd glas caite ar hódeas thuma agus seo simar culta eile sótha an uair seoch simar culta an linmh an bhecinn sibh an bábín agus é sa clíomháin. Tá sé ina cholasámh. Sin na cholasámh an sin, so fáic mé ina chola. Well, seo rud a scríb mé díobh a chalíní an teachtain seo chaite. An gcuimhin libh, do you remember? An gcuimhin libh an rud a rinne me. Bhí seo agam na rá. Agus na oral texts agus fioc me má frásaí an seochas an siúd agus chuir mé gailgartha. Now, níl sé sin tú clear, níl sé sin soilir. Ach an rud a rinne me ná chuir mé na frásaí a dólam sibh, chuir mé iad a lug an seotíomh an is go maiid siad agah. I ní scéile in argóin spiog. Chuir mé iad in argóin spiog agus tá a highlighter an seacham díobh chuma chun frásaí nua a bhúna díobh. Bhil an bán dearag áil, tá sé deachar éáil, tá sé agam inis, bán dearag. Sin an highlighter is fearlam an da sin. Ní rud ma é obair bhaile. Ní rud ma é obair bhaile. So fan go bhecimid. Cad tá múnseir ag rá an seo faoi obair bhaile. Déanam m'obair bhaile ga ihe a bín mé ag gcéarán go minic. Bín mé ag gcéarán go minic faoi. Gcéarán go minic faoi, complaining about it a lot. Déanam m'obair bhaile ga ihe a bín mé ag gcéarán go minic faoi. An géadal síos. These phrases are quite useful. First of all, an géadal síos. Déanam, I do obair bhaile. So, déanam b'chóir dom rá, obair was scuile. I do good school work. Ní éintiam. This is one I taught you last week. Ní éintiam go bhfuil sé cothram. And you can use this phrase anytime when you're writing any other argument. Ní éintiam go bhfuil sé cothram obair bhaile a chóirt chomá. I don't think it's fair to give homework too. Páistí buchta na héireann. The poor children of Ireland. Páistí buchta. Sin frás amach chomá. Páistí buchta na héireann. Ceapan siad an rud céine. That was one I got last week as well. Ceapan siad. They think the same thing. An rud céine. They think the same thing. Is é an ine. An lá scuile is fearlam. Sin frás a bhí agam an seachtain se caite chuma is fearlam. Mar ní bhín éon obair bhaile agam an ihe sin. No obair bhaile an ihe sin. Creidem in obair chrua. I believe, that was one I gave you last week too, in hard work. Creidem, I believe in hard work. Creidem in obair chrua. Níl mé leisciúil. I'm not lazy. Níl mé leisciúil. Mochím go jucaí. Ahrú ar chuirsaí. I think, that was one I gave you, I feel go jucaí ahrú that a change will come on things, or the change will come about in relation to these matters. Mochím go jucaí ahrú ar chuirsaí. Am éigen, sin sometime am éigen, at ní tapa galore, but not fast enough at ní tapa galore. Sin go jazz? So, on tú sa ríis. Ní rud ma é obair bhaile. Déanam má obair bhaile gach ihe. A bín mé ag gcéarán go minic faoi. An géadal síos. Déanam obair was scuile. Ní éintiam go bhfuil sé cothram obair bhaile a chóirt chomá. Páistí buchta na héireann. Ceapan siad an rud céine. Is é an ine an lá scuile is fearlam, mar ní bhín obair bhaile agam an ihe sin. Creidem in obair chrua. I believe in hard work. Níl mé leisciúil. I'm not lazy. Mochím go jucaí ahrú ar chuirsaí am éigen.
I think things will change soon. Ah, ní tapa galore, but not fast enough. So, sin brudíomh fáise tá súlagam go datan sé sin liv agus go gapan sibh go sé cabhraach, hahan sé sin gomórlam, fáic me sin ar lehéh, an teachtan seo thugan úsáidí mé chuir mé gcuilge ar an stuff seo agus scrífa mé argúint elegíh an teachtan seo thugan mar hampla. Good morning, Murra, dit your margin. Hi, chula ghuna. Is mise, agus aniu, lárói mé faoi, le sagam faoi Namshire, no lárói mé faoi school uniforms, no mar sinse. I think, cap'em. I don't need cap'em. But what am I like? Is math no ní math. Eintium, ní eintium. Eintium, ní eintium. An can is fearlam no. Níl sé féráilte mar. Because mar, níl sé féráilte no. Cap'em nach bhfuil sé féráilte mar. Agus egan gera, buíthas as a bheithe géisteach lom, slán go fóil, agus fáic mé sinne. So tá go lór an sinne gom den seachtan seo thugan. Na chun sin ceacair fáic mé é ar oscailt héin agus siúca mé ráis huige. Tá an láirín seo thugam ghealmadíobh an seachtan seo chaite go léhann beagganí as agus léhí. So, an seo, Jairí mami agus daddy go lua ar maidin. Jairí colm go lua freisin. Lábrathe sunna gcuite a bhaincí ar sa mami agus daddy, thug siad Bart dó. Bart? Duscail colm an Bart. Bus go mór bananaí a bhí an, ar sa colm, thosaí sé giche. A maith leat ag spríon is a bhaincí ar sa daddy, tá obair le déanamh agin don chóisiir. Tá sé fós ag pleiciúach na bhfuil. Thosaí mami agus daddy ag obair go crua. Rinne siad cách an mór banana. Chuir siad róin banana air. Washi siad le banana é. Rinne siad capri banana. Rinne siad crahán banana. Rinne siad craháin vanya banana homa. Rinne siad milseog banana. Washi siad í le húgtar róte banana. Na bí na jasa. Rinne siad boróga banana. Rinne siad brísci. Washi siad iad le slisíní banana. Tá mé torseach de bananaí ar sa daddy. An bhfuil tú cinse gnárói leis an blean seo. Tám lán cinse ar sa mami. Bai sé chin torse de bananaí, sorry what. He'll be sick of bananas soon enough ar sa wami. Rinne siad gahard as bananaí. By a cháirde chin torse díomh freisin ar sa daddy. By cinse ar sa mami agus í a gáire. Tháinig na cáirde go léir ag a trí a chlog. Bhí an spórt ar fád acu. Dagrí mami agus daddy tóirteach taisce. Bheicinn sibh an frása sin. Treasure hunt. Bhí an focail sin ó an frása sin agin an teachtan seo caite. Tóirteach taisce. Dagrí they organised. Bhí bananaí í bholach a ar fud an gáirgin. Bhí tá brónar, bhí bananaí í bholach acu ar fud an gáirgin. An sin jimmer siad rinkin in Yalav. Musical statues. Thug mami banana don bhúteoir. Banana don bhúteoir. Gee, tá na páise gaiir torseach. Ní fada go mbeidh si chin torse de bananaí ar sa mami. By an bú ag mami, I think mam will win. Ina dhí sin jimmer siad cathíreacha ceol. Musical cheers. Thug mami banana don bhúteoir. Banana eile. Tá an bí a ré ar sa daddy. Is teach libh sa siomar bia. Chruinní na páise go léir, thart timpeall ar an murd. Jig colm capper banana. Ar sesin. Cad eile de sé. Jit na páistí eile na caprí freisin. Ar sa éangas agus tónal. An sin thosaí siad a cathab caprí le na chéile. Dóil na páistí. Na crahán vanya banana. Ar sa níomh agus seán. Jeepers, and I rose she torseach and anchor, will they get tired at all?
Jit na páisi na borog a banana, ar sa orla. Ha si borog san air, duscail si a béal. Hit an bhorog is te haun. An sin hosi níomh ag grinke an murd. Sa ga aine, rinne siad búla bus. Dis siad an bhilteog banana. Hosi conal chochas féin. The dessert after dessert. Scratching himself, chochas féin. Session. A fáistí níl an planig obair. Feicimid an teachlann se thugann cad a tharlóid mar tá Thomas sé agus críoc nói mé le rímín beag an ceanna chaid an híisiil rangna, which bhré. Slán live go fúl, gur míle maith a gobh, slán live go fúl, agus feicimid sibh an teachlann se thugann. Buíthes mór, slán.